Shalom. Tetap kita ngataken bujur man Tuhan, i bas keleng atena ras pasu-pasuna man banta. Enggo ka kita seh ku bas minggu enda, e me minggu Advent. I ja kita ersikap guna ngalo-ngalo kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken, bage pe ersikap kita guna ngerayaken Natal, ngingetken man banta kerehen Yesus jadi manusia guna nebusi dosa-dosanta. E maka tetaplah kita ngataken bujur, senina turang si kukelengi, enggo seh kita ku bas paksa enda. Bage pe bas minggu-minggu Advent enda kita ersikap guna perayaan-perayaan Natal i tengah-tengah gerejanta. I bas masa-masa pandemi COVID-19 enda, la banci lang kita pe gereja i bas perayaan-perayaan Natal i bas runggunta enda, siikuti protokol kesehatan, tetap sidalanken, tapi siikuti dalam keadaan new normal, kehidupan dalam tatanan yang baru. E maka i bas runggunta enda enggo iaturken Natal sue ras program runggun Natal PJJ i bas tahun 2020 enda, iaturken per dua sektor. I bas Senin 7 Desember, enda sektor Betlehem ras sektor Jeriho. Tanggal Rabu, hari Rabu tanggal 9 Desember, enda PJJ Getsemane ras PJJ Kana. Bage pe Senin 14 Desember, PJJ Sion ras PJJ Epesus. E maka i bas wari Rabu tanggal 16 Desember, PJJ Galatia ras PJJ Kolose. Wari Jumat tanggal 18 Desember, PJJ Jerusalem ras PJJ Nasaret. Bage pe Senin 21 Desember, PJJ Jordan ras PJJ Korinti. Bage pe anak-anakta Permata, Sabtu tanggal 12, anakta Permata ngelakoken Natal. Minggu tanggal 13, jam 3 karaben, Natal sekolah minggu. Bage pe Sabtu tanggal 19 Desember, Natal anakta remaja. Bagenda me iaturken i bas kita ngadaken Natal. Tetap kita matuhi protokol kesehatan, ermasker, tetap kita jaga jarak, langa kita banci sisalamen asa bancina, janah siaturken, siarihken i bas perpulungen, i bas jabunta, guna reh i bas jadwal sektorta ernatal, rehlah kita kerina. Bage pe senina turang si kukelengi, i bas selitna pandemi COVID-19 enda, pasti mempengaruhi ku bas gerejanta. Khususna unit-unit diakonia si lit i bas gerejanta, e me YKPC Alpha Omega, Pak Gelora Kasih, ingan anak-anakta si enggo melumang, PPOS, ingan orang tuanta si enggo lansia, si lanai ngasup. E maka kita selaku perpulungen ni Tuhan i bas aksi Natal tahun 2020 enda, kita erbahan aksi diakonia. Alu erbahan ngelakoken pengakuen i bas sektorta masing-masing, iaturken pengurus PJJ ras rayan i bas sektorta. Mari, muat bagin kita. I bas kita ngerbahan aksi diakonia enda alu sada moto, si megegeh nampati si la megegeh. Aksi diakonia enda pe kari sebagin si tadingken i bas runggunta guna kas diakonia, khususna i bas masa pandemi COVID-19 enda. Si megegeh nampati si la megegeh. Ketika Tuhan masu-masu kita, perpulungen ni Tuhan, marilah sibereken asa ngasupta, asa riah ukurta i bas jabu, guna nampati anak-anakta, kekelengenta, i bas unit-unit diakonia GBKP, guna nampati teman-temanta sada perpulungenta i bas runggun enda, si mungkin kari la sieteh ku lebe enda lit terpapar COVID-19. Tapi adi kita pe sangana la megegeh, perlu ka isampati, la ipaksaken enda. Labo harus kita ikut-ikuten, asa gegehta, asa ngasupta. Adi la lit bas kita, ola paksaken. Tapi adi melumbar, adi mbelin pasu-pasu Tuhan man banta, marilah muat bagin kita kerina. Enda me sisehken kami, Tuhanlah si masu-masu kita, mari sipersiapken dirinta, senina turang si kukelengi, ola kita lit si tading-tading. Tuhan Yesus masu-masu, salam kasih persaudaraan. Saudara-saudara kami yang ada di rumah, shalom, salam sehat, Tuhan Yesus memberkati. Pagi hari ini, saudaraku, sungguh kita bersukacita, Tuhan memberi kesempatan bagi setiap kita. Kalau kita boleh melihat di sekeliling kita, di ruangan rumah ibadah ini, suasananya berbeda karena minggu ini kita sudah memasuki minggu Advent yang pertama, di mana kita harus mempersiapkan diri untuk menyambut kedatangan Tuhan Yesus Kristus. Bukan secara pernak-pernik saja kita mempersiapkan, saudaraku. Lebih daripada itu, mari kita persiapkan hati kita, persiapkan jiwa kita untuk menyambut kedatangan Tuhan Yesus kali yang kedua, menjemput setiap kita orang-orang percaya di awan-awan yang permai. Yang percaya katakan amin. Haleluya, bersama-sama beri kemuliaan bagi Tuhan. Kami undang kita bangkit berdiri. Kita mau puji Tuhan, kita mau sembah Tuhan dari tempat ini. Saling mengingatkan satu dengan yang lain, terlebih-lebih ingatkan diri sendiri. Siaplah saudara kita semua, berdoa dan berjagalah, karena Tuhan Yesus sebentar lagi akan datang. Haleluya. Mari kita bersorak-sorai di hadapan Tuhan. Siaplah saudara kita semua. Sama-sama katakan. Siaplah saudara kita semua, berdoalah, berjagalah. Siaplah saudara kita semua, Tuhan Yesus mau. Sekali lagi katakan, siap saudara. Siaplah saudara kita semua, berdoalah, berjagalah. Siaplah saudara kita semua, Tuhan Yesus mau. Oh, Maranatha. Haleluya, Yesus datang dari surga. Siap saudara berdoa selalu, Tuhan Yesus mau. Maranatha, Maranatha, haleluya, Yesus datang dari surga. Siap saudara berdoa selalu, Tuhan Yesus mau. Siap saudara berdoa selalu. Siap saudara berdoa selalu, Tuhan Yesus. Sekali lagi katakan, siap saudara berdoa selalu. Berdoa selalu, Tuhan Yesus mau datang. Tuhan Yesus mau datang. Mau datang. Haleluya. Yang sudah siap menyambut Tuhan Yesus, sekali lagi berikan kemuliaan bagi Tuhan. Terpuji Tuhan, terus kita mau naikkan pujian kita bagi Tuhan. Yesus katakan hanya Dialah jalan, hidup, dan benar. Hanya melalui Dia kita boleh sampai kepada Bapa. Mari kita katakan, "Aku jalan kebenaran." kebenaran, dan jalan kehidupan. Itu yang Yesus katakan. Aku percaya, di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Angkat kedua tangan kita, katakan, "Glory, glory, haleluya. Glory, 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 haleluya. Sama-sama, di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, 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 haleluya. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Di dalam nama-Nya. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Sekali lagi katakan. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Haleluya, kami persilakan duduk kembali. Saat ini kita mau datang di hadirat Tuhan. Bersama-sama dengan kerendahan hati kita mau minta Tuhan untuk menyentuh setiap hati kita, memperbaharui hati kita, supaya kita layak untuk menyambut kedatangan Tuhan Yesus kali yang kedua. Ini setiap kami, Tuhan, kami sudah siap untuk menyambut Engkau, mempersiapkan hati kami, mempersiapkan hidup kami. Kuduskan, sucikan, tahirkan kami. Layakkan kami, Tuhan Yesus, untuk boleh hidup bersama-sama dengan Engkau kelak. Terpujilah Engkau, Yesus. Haleluya. Mari kita naikkan penyembahan ini di hadapan Tuhan. Betapa ku mencintai segala yang telah Engkau beri bagi kami, Tuhan. Sentuh hati kami, Bapa. Bapa, sentuh hatiku, ubah hidupku menjadi yang baru, bagai emas yang murni. Kau membentuk bejana hatiku. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat hari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga kebaktin i bas gerejata enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina, i bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari siperdiateken momota si enggo ibagiken i bas media elektronikta masing-masing, terus ku bas PJJ-ta masing-masing. Si pertama, si mengambil ibadah i bas wari erpagi-pagi enda, e me kap liturgis pertua Bapa Pina Ginting, pengkhotbah Vikarista Sri Mulyana Beru Kaban, sinaruh perdiaken Bapa Paniasi Sinukaban, kata penaruh diaken Bapa Juna Sembiring kami sendiri, singer tim seruling, pemusik Bapa Dina Ginting, ras tim live streaming. Tuhan kerina si masu-masu kam i bas pelayananndu. Seterusna sinen momota, i bas bagian perpuluhen mari siperdiateken, adi lit nominal ntah penulisen salah, enda banci laporkenndu ku serayan si tempat. Berita diakonia. Enggo idilo Dibata Bulang Juan Ginting, bapa arah Nande Juan Beru Ginting, i bas tanggal 22 November 2020 i Kabanjahe. Turang seninanta enda i sektor Korinti. Enggo idilo Dibata Bulang Jeki Sitepu, bapa arah Nande Jeki Beru Ginting, i bas tanggal 22 November 2020 i Kabanjahe. Turang seninanta enda i sektor Kana. Enggo idilo Dibata orang tua, bapa arah kekelengenta Mamre Gapinda Surbakti i Sebinge, Raja Berneh, i bas tanggal 26 November sekitar pukul 8.30 pagi. Turang seninanta enda i sektor Getsemani. Enggo idilo Dibata orang tua Nande Rai Beru Sembiring, Bulang Rai i Perbesi, turang seninanta enda i sektor Korinti. Mari sidukung i bas toto gelah kerina keluarga si initadingken kekelengenta enda kerina lampas terapul ras tetap ipasu-pasu Tuhan guna wari-wari si enda. Janah kita pepulung kolekte diakonia nandangi keluarga Bapak Juan Ginting ras keluarga Bapak Jeki Sitepu, janah minggu depan kita pepulung kolekte diakonianta nandangi keluarga Bapak Govindo Surbakti ras keluarga Bapak Rai Perangin-angin. Tuhan si masu-masu kita kerina. Seterusna jenda lit momo jadwal Natal, enda mari siperdiateken, piga-piga jenda lit penegasen kami, malam Natal 24 Desember 2020 jam 19.30, 19.30 WIB si hadir onsite e me kerina pengurus PJJ ras pasanganna setiap pengurus. Janah enda mari sidaftarken paling lambat sada minggu sebelum hari H. Sebab jenda si hadir 80 sampai 90 kalak si hadir. Seterusna, ibadah Natal 25 Desember 20 jam 19 WIB, si hadir onsite e me kerina serayan ras Nora ras narasna. Terusna ibadah buka tutup tahun 31 Desember 2020 jam 20 WIB, si hadir onsite e me anakta Permata. Si terakhir i bas momot jadwal enda, ibadah 1 Januari jam 19 WIB, si hadir kerina serayan ras narasna. Si berenda momo man banta kerina. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Advent si pemena. I ja kita ertima nandangi kerehen Jesus ku doni enda. Bagi kalak Israel si ertima nandangi kerehen kalak si ipadanken Dibata si mulahi ia i bas kiniseranna. Bage me pe kita i bas minggu enda ertima nandangi kerehen penampat si rehna i bas Dibata nari, si ngasup mulahi kita i bas perbebenta sekalak-sekalak. Orat nggeluh si payo i bas mengketi Minggu Advent e me nggeluh alu saber dingen megenggeng. Tuhan pedas me reh. Mari undang kami kerina kita perpulungen tedis. Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 294. Bersikaplah. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si enggo mereken AnakNa Jesus Kristus jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man banta si tetap i bas kegeluhen ras Kristus Jesus. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Tetap min kam erbenting kibul, dingen ersinalsal pe lampundu. Lukas 12 ayat 35. Erpalasken kata Dibata enda, mari sipuji Ia alu rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 303, ayat si pemena kari ras si peduaken. O Jesus, Kam terang geluhku, Kam me si ngkelini tendingku, la kap lit si man kebiarenku. O Jesus, Kam me kap bentengku, e maka la lit gentarku, amin lit si jahat nerpa aku. O Bapa, gegeh pemindonku, lit kap sada sura-surangku. Atan min aku i bas rumahNdu, seh ka geluhku. Bage pe ayat si peduaken. O Jesus, Kam terang geluhku, Kam me si engkawali aku i bas paksa lit kesusahenku. O Jesus, ajari min aku, gelah nggeluh ikut ateNdu, arah dalan salah mbabai aku. O Bapa, gegeh pemindonku, lit kap sada sura-surangku. Atan min aku i bas rumahNdu, seh ka geluhku. O Bapa. O Bapa, gegeh pemindonku, lit kap sada sura-surangku. Atan min aku i bas rumahNdu, seh ka geluhku. Jemaat, persilakan kami kundul. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, i bas menai kebaktin kami enda pe, o Tuhan, kami ngataken bujur man baNdu. Erkiteken igejapken kami, Kam tetap nemani kami seh paksa enda pe. Secara khusus kal, o Tuhan, ertoto kami i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda. Igejapken kami, Kam denga tetap si ngelindungi kami, o Tuhan. E maka Kam dage tetap ngajari kami pe, maka banci kami patuh ngikuti protokol kesehatan, janah kami pe banci terhindar, janah kami tetap megegeh i bas kerina situasi pe, Tuhan. Kerina jemaat-jemaat Tuhan pe Kam dage si ngelindungisa. I bas Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang, mari lege sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 279. Ayat si pemena kari ras si peteluken. Bage pe ayat si peteluken. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata si pemena, si buat i bas Lukas. Lukas 12 ayat 35 seh 40. Mari siperdiateken Alkitabta, kerina si ibadah onsite bage pe si online i rumah. Si buat i bas Lukas 12 ayat 35 seh 40. I jenda ibacaken kami man banta. Juak-juak si erjaga-jaga. Tetap min kam erbenting kibul dingen ersinalsal pe lampundu. Bagi sekalak budak si nimai tuanna mulih i bas kerja erdemu bayu nari min kam. Asum reh tuan e dingen nuktuk pintun, minter italangina. Sangap me budak si idapeti tuanna erjaga-jaga nimai ia mulih. Kukataken man bandu, erbenting kibul me tuan e. Isuruhna budak e kundul, jenari kuskas ia ngelaisa. Sangap me budak adi idapeti tuanna ia erjaga-jaga, aminna gia tuan e mulih i tengah berngi ntah pe terkuak manuk. Ingetlah katangku enda. Adi ieteh tuan rumah katawari pinangko reh, tentu erjaga-jaga ia dingen la ipelepasna rumah e ibongkar. Bage pe kam, tetaplah min erjaga-jaga, sebab Anak Manusia si isuruh Dibata reh i bas paksa si la iarapndu. Amin. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Tuhu kami ngataken bujur man bandu, Tuhan. Erkiteken kemenangen si enggo ibereken Tuhan man kami kerina anak-anakndu. Ngasup kami naluken sura-sura daging kami, bengket kami ku bas kebaktin minggu enda. Tedeh kal ate kami guna megiken sora Tuhan. Ngerana Kam kempak kami kerina, Bapa. Bage pe kemahenndu si ncecarken kata Tuhan. Pasu-pasundu, perlengkapindu, gelah tangkas katandu man kami. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, i bas Minggu Advent si pemena enda, Kata Dibata si seh man banta Masmur 24 ayat 7 seh ayat 10. Masmur 24 ayat 7 seh ayat 10 siogeken enda secara responsoria. Aku kari ngogeken ayat 7, kam kerina ngogeken ayat 8. Aku ngogeken ayat 9, kam kerina ngogeken ayat 10. Masmur 24 ayat 7 seh ayat 10. Angkatlah pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia. Ise kin Raja Mulia e? E me Tuhan si mbisa, Tuhan si permenang i bas perang. Angkatlah pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia. Ise kin Raja Mulia e? Tuhan si permenang, Ia me Raja si mbelin e. Amin. Tema si seh man banta e mekap, ersikaplah, bengket me Raja Mulia. Sambut salam kami mejuah-juah man banta kerina. Syalom. Man kam kerina si i rumah, syalom. Ya, Tuhan Yesus memberkati. Minggu enda kita masuk ku bas Minggu Advent si pemena, kekelengen ni Tuhan. Advent berasal dari bahasa Latin Adventus, yang artinya penantian ataupun kedatangan. Janah Advent enda lit dua pengertinna. Si pemena Advent kerna Natalis, yaitu adalah penantian dalam masa kelahiran Yesus Kristus, e si ilakoken kita 4 minggu kari sope wari ketubuhen Jesus. E maka si peduaken Advent secara eskatologis, e mekap penantian kedatangan Jesus si pedua kaliken. Kerehen Jesus pedua kaliken, si itimai kita tep-tep wari, Ia reh guna nelamatken kita, mpesikap inganta kerina manusia. E maka Kata Dibata si seh man banta wari enda, ersikaplah, nina. Bersiaplah, karena Yesus pasti akan datang. Adi si pernehen ku bas Kata Dibata si jadi ogenta ndai, Masmur 24 enda, kekelengen ni Tuhan, mungkin adi ioge kita lenga iterangken man banta banci lenga siangka. Tapi i jenda cuba kami nuriken man banta kerina, penantian akan kedatangan Dibata e seh man Daud. Kata Dibata si jadi bahan khotbahta enda ndai, e mekap isi pusuh Daud, si nimai paksana maka Dibata reh ku tengah-tengah bangsana. Meriah kal ukur Daud erkiteken kai? Peti perpadanen si sedekah enda la i bas bangsa Israel enggo mulih man bangsa e. Sope lenga Daud, Saul merentah bangsa Israel. Tapi Saul enda raja si la mperdiateken kerna peti perpadanen. Saul hanya memperhatikan soal politik, soal kemakmuran bangsanya, soal sistem pertahanan, soal ekonomi, tapi dia lupa bahwa ada satu yang paling penting yang tidak bisa dilupakan dalam memimpin bangsa Tuhan adalah peti perpadanen. E maka perang Pilistin ras Israel, peti perpadanen e direbut dari orang Israel. E maka seh peti e man kalak Pilistin. Tapi ketika tiba pergantian transisi pemerintahan, Daud memerintah bangsa Israel, kepemimpinannya berbeda dengan Saul. Kalau Saul berbicara hanya soal organisasi, tapi Daud berbicara soal iman. Daud ingin merebut peti perpadanen e. Si e adalah lambang kehadiran Tuhan. Sebab Dibata mbarenda nuruhsa Musa ban me peti perpadanen si ibahan i bas emas nari, si ibahan i bas kayu semejile nari, nina Dibata man Musa. Isina kerna pedah-pedahKu man bandu kerina, pedah si 10, kerna hukum Taurat, kerna tongkat Harun. E isina peti perpadanen e. Jadi kekelengen ni Tuhan, peti perpadanen e sada hal si penting sebagai tanda, sebagai simbol bahwa Allah hadir di tempat di mana peti itu ada. E maka peti perpadanen e, kekelengen ni Tuhan, i bas ia sempat seh ku bas bangsa Pilistin, ingin direbut oleh bangsa Israel, maka dia sempat berada di rumah Abinadab. E maka Daud nuruhsa ka, maka peti itu harus kembali ke Israel. E maka bas perdalanen lit ka terjadi halangan. Ada orang yang mengangkut peti ini tapi bersikap tidak sopan dengan apa yang Tuhan sudah berikan ini, peti perpadanen e, e maka lit si ngangkatsa ndai, la ia sopan ngangkatsa, mate. Mate rempet. Kepeken enda pe sada persinget man banta bahwa apa yang Tuhan sudah berikan, apa yang menjadi bahan barang-barang inventaris, barang-barang di rumah Tuhan harus diperlakukan dengan sopan. Oke. E maka seh me barang e, peti perpadanen e, i rumah Edom, Obed Edom, sekalak budak. Budak di kalangan orang Israel. Tapi luar biasa kekelengen ni Tuhan, saat peti perpadanen e berada di rumah Obed Edom selama 3 bulan, apa yang terjadi bagi keluarga Obed Edom? Keluarga Obed Edom yang adalah seorang budak, tapi ketika peti perpadanen e berada di rumah Obed Edom, Obed Edom diberkati beserta keluarganya. Dia yang adalah budak menjadi orang yang kaya, bahkan dia dipakai di pemerintahan pada saat itu. Luar biasa kekelengen ni Tuhan. E maka situhuna, lit piga-piga pesan penting si banci ibuat kita i bas kata Dibata si seh man banta arah tulisen isi pusuh Daud enda man banta, si pemena kekelengen ni Tuhan, ula pernah lupaken Tuhan. Amin. Bagi Saul ndai, dia sibuk memerintah bangsanya dengan begitu hebatnya. Dan kita juga tahu masa pemerintahan Saul, bangsa itu memang kuat. Politiknya hebat, pertahanannya mantap. Tapi jangan pernah lupakan Tuhan. Ula pernah silupaken Dibata i bas kegeluhenta kekelengen ni Tuhan. Banci kita sibuk ndarami buatenta nggeluh. Banci kita sibuk erbintuas i bas mempertahankan kehidupan, apalagi di masa-masa pandemi, saat semuanya terasa sulit. Tapi jangan pernah lupakan Tuhan. Mari beri ruang bagi keluarga, bagi hidup kita untuk Tuhan. Bicara 24 jam pe sada wari la siakap bias guna erdahin, guna mempertahankan hidup, guna banci ngelitken uang sekolah anak-anak ras si debanna kekelengen ni Tuhan. Tapi mari, asa bancina jangan pernah lupakan Tuhan i bas kegeluhenta. Si peduaken kekelengen ni Tuhan, dari kisah Obed Edom ternyata kita bisa belajar. Setiap orang yang memberi ruang bagi Tuhan di tengah-tengah keluarganya, membangun mesbah Tuhan di tengah-tengah keluarganya, menghadirkan Tuhan di tengah-tengah keluarganya, ternyata keluarga itu pasti akan diberkati. Ada amin? Obed Edom seorang budak, tapi ketika mesbah itu, peti perpadanan e lit bas rumahna, ia jadi kalak bayak. Ise pe la nyangkasa. E jadi sada jaminan man banta. Teklah kita, percayalah bahwa penyembahan kita, ketutusenta ndahiken dahin Tuhan e, kekelengen ni Tuhan, bicara latih pe siakap, itu pasti membuahkan hasil. Pasu-pasu Tuhan curcur man kalak si malang man baNa. E maka Daud ngatakenca kai? Angkat Bengketlah pintu gerbang Sinuria, maka bengket Raja Mulia. Adi i bas bahasa Indonesia kai nina? Bangkitlah, setiap kepala yang tertunduk, angkatlah. Tertunduk karena dosa, tertunduk karena beban, tertunduk karena tawanan. Ini Tuhan kita mau datang, yang akan membawa kemenangan dan kelepasan man banta kerina. Dibata si mada doni ras isina. Mazmur 24 ayat 1. Ise kin Dibata e? Ia Raja si Mbelin, nina Daud. Ia Dibata si Mbelin, si permenang i bas kerina peperangen, si empuna doni enda ras kerina isina. Megah nari nge siakap adi Dibatanta, Dibata empuna doni enda, me bage. Adi bicara lit kade-kadenta pe orang hebat, erpangkat, idahndu megah mon siakap me. Itahndu sadah ndai, salah kalak erpangkat. Ih, em bapa ras bapana si pemeren kal. Megah siakap. Dia orang hebat, lit pe perkade-kadenta la pe ndaharsa si pedeher-deher. Apalagi Tuhan kita, Tuhan yang kita sembah, Tuhan yang kita punya itu yang mempunyai seluruh dunia ini, aturna megah kal siakap. La kita mela ngakunca maka Ia Dibatanta, Ia empuna kerina doni enda. E maka erkiteken megahna siakap kekelengen i Tuhan, erkiteken riahna siakap maka Dibatanta e, e me Dibata si mada kerina, meriah min ukurta i bas ngalo-ngalo kerahenNa. E maka bagi ikataken kami ndai, Advent enda lit dua, secara natalis, juga secara eskatologis. Adi ngerana kita secara natalis, ersikap kita 4 minggu kari kita mpersingeti Advent. Maka bengket kita mperingeti wari ketubuhen Jesus. I bas masa-masa Advent, bagi ndai si enggo imomoken kita pe enggo kari lit ngelakoken perayaan Natal i tengah-tengah gerejanta enda per PJJ, kategorial Permata ras KKR pe lit. Persiapan apa yang sudah kita lakukan? Persiapan pakaian? Bisa, tidak salah. Persiapan kegiatan yang akan kita tampilkan demi kemuliaan nama Tuhan, tidak salah dan itu baik, mejile. Tapi lebih asa si e, geluhta, pusuhta, enggo kira-kira sibuka dengan begitu lapang untuk tempat Tuhan lahir, hidup, dan bertumbuh dalam diri kita. Sebab nina ndai, angkat pintu gerbang si nuria e. Adi lit tamu reh ia ku rumahta, setengah-setengah pintu e talang, gua pe bagi-bagi si mehake kalak masuk ku rumahta. "Masukkan, masukkan," ninta. "Mari ku rumahku," ninta, setengah ca sibuka labahna. Gua pe mehake kalak masuk mege. Tapi angkatlah semua. Setiap beban, setiap pergumulan, sakit hati, dan semua yang menghalangi Yesus hadir di hati kita, angkat dan bukalah dengan lapang. Dan biarlah Tuhan bekerja dan berkarya. Karena Tuhan susah bekerja untuk hati yang masih ada noda dan hal-hal yang tidak baik. Tapi Tuhan akan leluasa bekerja kalau hati kita bersih. Hati yang kita bawa sebagai hati yang hancur. Ya, ada sebuah kalimat pernah kami baca, kenapa Allah mengizinkan hati kita hancur oleh karena pergumulan? Karena dengan hati yang hancur lebur, Allah bebas untuk melakukan karya-Nya dan membentuk kita menjadi sesuai kehendak-Nya. Ersikap, rumahta pesikap. Gerejanta e luar biasa, seksi dekorasi enggo pesikap rumah pertoton guna menyambut hari kelahiran Yesus. Rumahta pe bagelah siban. Tidak harus pohon Natal yang besar, lang. Pesikap, bersihken. Adi lit peren cameti. Adi la pernah epel, sedekah enda epel. Apa yang tidak lagi berfungsi, pesikap, pesalang kerina. Kita pe adi lit kalimbubu reh ku rumah dahndu, ersikap kal kita, erdakan kita sitabehna, PJJ rumahta, horden pe siganti ras si deban, enda Jesus mau datang. Mari ersikap. E maka, si la banci lang pe, si pesikap kekelengen ni Tuhan, e me kap dirinta guna menyambut kerehen Jesus secara eskatologis. kedatangan Yesus yang kedua kali. Adi ogenta ndai i bas Lukas 12 ayat 35 seh ayat 40 nina, "Kerehen Dibata e bagi pinangko, i ja pagi la iarapndu, je me ia reh, tapi sangap me kam, adi reh pagi ia idapetina kam sangana erbenting kibul. Berbahagialah orang yang didapati Tuhan saat dia sedang berjaga-jaga." E maka, adi idapetina kita bage, dungna Dibatanta e, Tuhanta e pagi si nggantiken kita erbenting kibul guna pesikap kegeluhenta. Dahndu luar biasa e. Ketika kita bekerja, berjaga-jaga, menanti-nanti Tuhan, ternyata pada akhirnya nanti Tuhan yang akan memperkerjakan bagiannya untuk kita. E maka man kam kerina si ngelai i bas rumah Tuhan, jemaat Tuhan, ula erlatih-latih. Latih gia akapndu ngaturken perpulungen e, ngaturken perpulungen jabu-jabu e, ngaturken kategorial e, ngaturken sektor e, ula akapndu erlatih-latih, ula urak-uraki gegeh. Sebab reh pagi Dibata, Dia akan memperkerjakan kepada kita seturut dengan apa yang sudah kita kerjakan bagi Dia. Ntah sedekah enda mehuli pe siban, tempa-tempa, la lit hasilna. Si iahken pe teman e sada, dua nolaksa. Labo dalih, pasu-pasu e mulih man banta. Si iahken sada kalak, pasu-pasunta ngiahken ia sada, tulakna kita, banta pasu-pasuna e. Saja ula sitotoken kalak si iahken, la nggit, gelah melala pasu-pasuku teta. E maka iahkenlah, gelah reh belinna pasu-pasuta. Bagi si pernah ikataken kami, adi iahken serayan e kam, pengurus PJJ kam, nggitlah, mislah ueken. Adi tulakndu, ayo serayan e ras ayo pengurus PJJ kari nca erminakna. Erkiteken buena pasu-pasu datna. Tapi alangkah lebih baiknya, maka kerina kita, ya, ikut bersiap menanti kedatangan Tuhan, menanti kerehen Jesus Kristus si pedua kaliken e. Adi tahun si ndekah, tahun 2020 enda bagi si kurang-kurang pertutusta, lamputa milep-ilep, karena tadi firman Tuhan katakan, maka ula min sempat milep lampundu, ersinalsan min tetap lampundu. Adi sedekah enda lamputa milep-ilep, dikenca mbue pasu-pasu e terang benderang, kerina banci kita sinari. Tapi ketika ada masalah, perbeben, himpitan, hutang piutang, sakit penyakit, lamputa mulai padam, tarik diri. Ikena kai nande si anu ndai, maka lanai reh, ilit ka perbebenna. Tapi tetap, apapun keadaannya, tetaplah lampu kita menyala untuk kemuliaan nama Tuhan, berjaga-jaga, ula sendah gara pagi milep-ilep. Tapi hiduplah terus dalam masa penantian, pembaharuan diri, pertobatan, karena itulah yang Tuhan kehendaki. Ersikaplah, Raja Mulia e reh. Cara reh ia genduari ntah pagin, enggo kita siap. Siap kita dibawa ke rumah Bapa. Siap kita nadingken bekas bas doni enda. E maka ersikaplah, Tuhan reh me. Amin. Ras kita ertoto. KataNdu enggo ipeseh kami, Tuhan. Ajari kami makekenca. Gelah tuhu-tuhu atan kami igelari anak-anakNdu, tuhu-tuhu kami atan nimai kerehenNdu e. I bas gelar Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Jemaat Tuhan si onsite bage pe si rumah, asa bacina ras kita kerina tedis. Mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ninta alu soranta ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari nikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Banci kam kundul kerina, seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen si tersurat i bas Masmur 50 ayat 23 nina, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 282. Mari radu ras kita ertoto i bas doa persembahan ras doa syafaat, ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, i bas pengataken bujur kami, i bas ibadah kami enda pe Tuhan, enggo ka banci iangkatken kami pujian penyembahan kami, janah pe enggo dengkehken kami kerna kataNdu. I bas kesempatan enda pe Tuhan enggo ka ipersembahken kami sada bagin persembahan pengataken bujur kami man baNdu. AlokenNdu persembahan enda, o Tuhan, maka banci ipakeken khususna untuk pelayanan i tengah-tengah gerejaNdu. Janah si tading i bas kami pe Tuhan, Kam si ngajari kami maka banci pe ipakeken kami sentudu ras peraten Tuhan. Bapa si ni Surga, i bas kesempatan enda pe Tuhan, tole kami ertoto karena anak-anakNdu si enggo peseh pengataken bujurna erkite-kiteken i gejapna. Tuhan tetap si masu-masu i tengah-tengah kegeluhenna. Senina turang kami Bapa Dea Tarigan, bage pe keluarga Bapa Edwin Sitepu, keluarga pertua Bapa Belisia Sitepu, senina turang kami keluarga Bapa Brian Tarigan, bage pe Bapa Siena Tarigan, ras keluarga diaken kami, diaken Bapa Sel Ginting. Janah anakNdu enda Tuhan nggejapken pengarak-ngarak Tuhan i bas dampar kegeluhenna. E maka Kam dage tep-tep tole Tuhan si masu-masu anak-anakNdu enda. Janah tetap ajarindu kami kerinana, o Tuhan, maka banci kami erpengarapen ras ngataken bujur man baNdu pe, Tuhan. Bage ka pe, o Tuhan, ertoto kami bas kesempatan enda. I ja piga-piga anak-anak Tuhan, jemaat-jemaat si lit tengah-tengah gereja enda, i bas piga-piga wari si lepas, o Tuhan, i bas saat berduka. Erkiteken orang tua si kelengi, khususna i tengah-tengah keluarga Bapa Juan Tarigan, i ja Bapa i bas nande Juan, enggo ka pe ngadap ku Kam. Janah bage pe senina turang kami, keluarga Bapa Jeki Sitepu, erkite-kiteken Bapa, arah nande Jeki beru Ginting, enggo leben ngadap ku Kam. Kam dage, o Tuhan, tetap si mbereken pengapul ras pergegeh kempak keluarga enda. Yakin ras percaya kami, o Tuhan, bekas lindungenNdu keluarga besarna pe banci meter terapul erkite-kiteken pengapul si reh bas Tuhan nari. Bage pe tole ertoto kami, o Tuhan, nandangi keluarga kekelengen kami, Mamre Govinda Surbakti. I ja, o Tuhan, enda pe orang tua bapa enggo leben ngadap ku Kam. Janah bage ka pe keluarga senina turang kami, Bapa Rei Perangin-angin, erkite-kiteken orang tua kekelengen arah nande Rei beru Sembiring pe enggo ka leben ngadap ku Kam. Keluarga enda pe, Tuhan, Kam tetap si mbereken pergegeh ras pengapul ku tengah-tengah keluargana pe, Tuhan. Maka i bas saat berduka, ia pe banci lampas terapul, janah tetap pe erpengendes man baNdu saja, o Tuhan. Tole pe, Tuhan, ertoto kami kerna kerina varia Natal bagi si enggo dengkehken kami bas momo si enggo iaturken i tengah-tengah gereja kami. Kerina rencana enda pe, o Tuhan, iendesken kami man baNdu. Kam si masu-masusa pe maka banci pe terlaksana, o Tuhan, bagi si ngena ateNdu. Kerina jemaat-jemaat ras bage pe kerina panitia si enggo ngaturkenca pe, Tuhan, tetap Kam si masu-masusa. Ertoto pe kami, o Tuhan, i bas paksa enda khususna man kerina jemaat-jemaat Tuhan si lit i tengah-tengah negara kami enda, janah khususna pe kami jemaat-jemaat Tuhan si lit i Runggun Batu Aji enda. Kam dage tetap si masu-masu kami kerinana, o Tuhan. Maka i bas ngadapi paksa-paksa kesuliten pe khususna masa pandemi enda pe, Tuhan, iman ras kiniteken kami la erleka i bas Kam nari. Janah banci kami megegeh i bas kerina ngadapi situasi. Yakin ras percaya kami penyertanNdu Tuhan erbanca kami megegeh. E maka dage Tuhan, tetap perdiatekenNdu kami kerinana, o Tuhan, janah Kam pe tetap ngajari kami mengucap syukur man baNdu. Enda me dage, o Tuhan, toto ras sembah kami man baNdu. Iendesken kami arah AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Jemaat Tuhan, asa bacina iundang kami kita kerina tedis. Mari ras kita rende kerna pengutusen si ibuat i bas Kitab Ende-enden nomor 276. Ayat si pemena kari ras peteluken. Kuikutken Kam, o Tuhan, Kam kap si perkeleng e. Sabap Kam si mere dalan, dalan terkelin kepe. Ia kap Penjuru Selamat, Ia kap Penampat. KataNa me kap pentambar, kuasaNa la ersibar. Ayat si peteluken. Aku jadi si pemenang, Yesus kap menangkenca. Pusuhku dame ras senang, Tuhan kap si nehkenca. Ia kap Penjuru Selamat, Ia kap Penampat. KataNa me kap pentambar, kuasaNa la ersibar. Mari, radu ras kita ertoto bagi si enggo iajari Tuhan Jesus i bas pertoton Tuhan, ninta alu soranta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percoban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, pakekenlah kegeluhenta jadi ingan tading Kesah Si Badia. Jenari aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nehken kita ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, si njadiken kita serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Gundari banci kita kundul lebe. Ya. Mari sipepulung ukurta ras kita ertoto. Terpuji, termulia gelarNdu Bapa, i bas kerina rangkaian ibadah kami bas wari Minggu sendah. Tuhan, enda si jadi tugas kami Bapa, hanya untuk menyenangkan hati Tuhan. Tuhan, ampunindu kami, Tuhan. Ja Tuhan, i bas sepanjang rangkaian ibadah kami, Tuhan, mungkin la berkenan i bas pusuhndu, Bapa. Tuhan Yesus si melias, ertoto kami, Tuhan, ku tempat liturgis kami, Pertua Bapa Pina Ginting. Tuhan si masu-masu kesehatan sada jabu, Bapa. Bage pe Tuhan si masu-masu kerina pendahin, Bapa. Bage pe tetap bas pelayananna, Tuhan, Kam kap si masu-masusa, Bapa. Gelahna arah serayanNdu enda pe, Tuhan, banci lebih banyak jiwa-jiwa imenangken, Bapa. Bage pe Tuhan, ertoto kami man vikaris kami, si maba khotbah i bas wari Minggu sendah, Bapa. Tuhan, mungkin kai pe isi suraken vikaris kami enda, Tuhan, Kam kap si sehkensa, Bapa. Bage pe Tuhan, Kam tetap si mereken kesehatan man bana, Bapa. Gelahna i bas ia pe i bas masa ngudana tetap terpancar sinar kemuliaan gelar Tuhan. Bage pe Tuhan, ertoto kami si muat bagin i bas wari Minggu sendah, Tuhan. Bage pe Tuhan, man kami si pulung i bas ingan enda. Bage pe Tuhan, jemaat kami si i rumah, Bapa. Kam Tuhan si masu-masu kami kerina, Bapa. Kam Tuhan si mereken kami kesehatan i bas masa-masa pandemi enda, Bapa. Bage pe Tuhan, Kam kerina si mencukupi kai si ibutuhken kami, Bapa. Enda me toto sembah kami, Bapa, arah kami kelang-kelangken Yesus Tuhan kami. Amin. Gundari, sipepulung diakoniata, sue ras wartata, ku keluarga Bapa Juan Tarigan i sektor Korinti, bage pe keluarga Bapa Jeki Sitepu sektor Kana. Tupung kita nehken diakoniata, sipuji Tuhan i bas isuruh Dibata. Isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa kengasupen, ue me kap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Balas penampati e mate mekuah, Gusti Tuhan Yesus enggo kap nampati. Meriah ukurta adi teman pulah, masa pebiaren ceda ate jadi. Isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa kengasupen. Si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Siuli sekali nari, isuruh Dibata si keleng-kelengen. Isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa kengasupen. Ue me kap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Balas penampati e mate mekuah, Gusti Tuhan Yesus enggo kap nampati. Meriah ukurta adi teman pulah, masa pebiaren ceda ate jadi. Isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa kengasupen. Ue me kap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Ibadahta enggo dung, salam kasih persaudaraan. Bage pe ipebetehken kami, kita ndarat arah dilaki arah pintu enda, si diberu ndarat arah sebelah kiri kami. Bujur.